Basampan-sampan kita ke Subarang, tiba di Subarang kita mendaki bukit. Bukit Tanamo de orang Minang, Bukit Banamo si Gunung Padang. Si Gunung Padang ada caritonyo, ai soba-soba ai coba lakana cerita Tanamo de orang Minang, gak ganti cerita di Manurado. Siti Nurbaya nan dicaritokan, di Salo Batu Karangnya dikuburkan. De ulah cinta Siti jadi celaka, di Gunung Padang nan ada ceritanya. Sampan kita ke Subarang, tiba di Subarang kita mendaki bukit. Bukit Tanamo de orang Minang, Bukit Banamo si Gunung Padang. Si Gunung Padang ada caritonyo, ai soba-soba ai coba lakana cerita Tanamo de orang Minang, ganti cerita di Manurado. Siti Nurbaya nan dicaritokan, di Salo Batu Karangnya dikuburkan. De ulah cinta Siti jadi celaka, di Gunung Padang nan ada cerita. Siti Nurbaya nan dicaritokan, di Salo Batu Karangnya dikuburkan. De ulah cinta Siti jadi celaka, di Gunung Padang nan ada ceritanya. Di Gunung Padang nan ada ceritanya.